Jotono lamsokphio ani YouTube channel lo ani blog nai tongbai tini ni blog ang tama phunuknai first ni sing la jora hingke tei katal nok tongkha hingke ani blog no subscribe khai rodi ani channel no tabuk hingke chokmani sok paijak ang. Ang blog jenai tan hingke tosinai hingke tabuk ang chokmani thangoi thangnai je phunuk asak nai thanggen blog je paisa. Hingke sokpaila ha ani mo bua mo torsa ani o bua saka torsa man bangui doro doctor sokpaijak boibo naising tongbaio masa masa ke mathang hingke bese kana mante hangke botbaino naising ato hingke omo ang bua samani ayo kalau untuk samani hajak okni terjak bangke ang blog kaman bukutuk na abang somon malia sesuai di pengalaman kahit sa malia tadi upload malia keba parong najuk bai akombai tabuk hingke yang mo thangkata manui rok ri rok nailai ha ke or jaga o hingke ang nupur bedoro manita bo sayama kisi bedoro hojak sika tabuk hingke doctor rok naijak bai ha hingke apel rok nai thangsnai hi oro nawan nailai tonghata nawan nai tongo hingke ang bua naijak marok to paila ha tei saba ke mogorong phioi torsa pi ha ke bono bua ma soklaijak snaipa tabuk ke bisramgonjo thangui phai bathak tong hor jaga tamo patmi kaisa tongya doro bisramgonjo yang bagmani kasaro ore bathak tong srasa mokolok bo saw sa koi su mokhang dolam masa hai sa bathak tong ha khlai rok sa bala hangke ba mo bonde sido horok sa bai tong ka ki bonde jaha so bani je ka tabuk hingke songni sokpaila hata songni sokpai kutui sana kha sonrokola rok hingke tangno thangsnaita no sokpai boi ang omo salo videos khaimali manak jak singhain phaike mami rok sungpai lage hi ang extra khaijagoi phaimani hinta muke bakhnai rok khal jaya sibrama asing tongsang ni asing ni bangai thang manchi rang ta se kabang thang liya haibana hai tabuk phan kisa kisa to torsa ta kisa boro mukhirok sa hangke to torsa spaio to man kapal smalia alwan alham paroino bono tui de thai sok dama painai lang tangse ang ta phunuk tani buani saka or jaga saka no mu bua bai jak phata ani bai chang kolok
kol sepro kol yak kepele ui kol bokok tok jak manike wani bisingtui choi pel hata ni buwa haike bono mogrung to hata yang bayang koso si bo nante war hangke aro sapung hain bangai asok duko mal haba ang tini ni blog hangke asik bye bye good night.